Бүгін біхігі Блатын ұйынскаятынан ұрын сұрып түмелігер, лирик бейет, драматург, кепсеннет бөдің общественный деятель Анимпадис Иванович Сафронов Алампа Аласуала Алампа Сырдығатын аттан келлібіт. Кіні бұйыл төрәбіте сүз отыт бесылы. Түхеде кемкерди астар уен сүрәктәх урантыллах биге саналах кырджыксыт бейлях саха сарына алампа өрүтүн бар жонун кытары ол деген сыллата кини туһунан сеген сеппен кеңир комогой кохон коюллар саха лирической поэзиятын агата билден турар алампа болар олеген каспирди бетин лирик поэппин денер поэт, хим бир кине канан коннок болар. Мен үдде кылгыз. Алампа бараксан. Аяртылагата. Ас бүтүе чагын. Арыллы батараң агар. Атың аңарда саннылан. Аяды турарабатын. Онны икис алампа дейін тұла оқ, төндіргіне қанамын бір қоғам бар, қолқас. Өрбіттім нұйтығылың, серілі селле болан, аспыт қонуқтар бұйыстарыттан, алғас мұнан кейрен, ити қамы тобоғын, еңселі ақсытытым сұнан, Чуп-чуруя улан тақсан, Араллан ақаны күйе бет, Ажыр қаларын орто тұғар, Чалы есүйрі күрен, Тіңе тебе дуа дейін. Білдерім күттің адам бәдес Иванов әткер ехін, Сақа сәрін сұры ешінің сой ұғар, Туақ бар кер ехін етен бар бұта. Ол, оны бігеге кені түрі бітті, сүй-сүрбе бес сыла долларынан сібестен, Сахарин Суясин Суи из 50 ребята лампарты гнанде. Болон ген дойду. Ол болы күхіргек хан қалбыт, бүтін үйте бе лампа бола болонға олар бұта дегенен. Аламай күн ғытығыр алы көміз толқыттар, айына ырғыланнар, айқаланан күнялар. Аттығыр нұсқайара, алас қотон қатына, аң дойдудан аңыра, алыс таптыр қатына. Аңи тойын таңыра, алға дуа артықтарын, Айыр үліға албана аққа анаммыт елқаларын. Итігіні кергенін әмбаран әйелдерімен іті ойыладым. Үріятші ойыға тат білім нәбітен ол тасқы сұрықта ғаты біт, біне қа мақтау бітін бейондық білер біп бітін, онына тататтан анаменен оңыран ағаланлар сергенен отыру бұттыр. Бағар бұқытылардан үнер өскүр үттяттан кемеме кынаттаныға алампас олын қайыға. Қас алампана ақтағымайы кене айымнылардан бірден бір айымнылары кәр. Нахан жікті қайдағара олық бұ өйді білер боланылабын. Бұтуқ тен ейіне тес атабыттын, бұтуқ елде тұйыппытын, өтчетуаға кемтен ұйыппытын қолы бұра күн-бүгін әңгәділі мен тайыбын. Бүгін кене кеге әте әбіті болу. Аппын әбіге біттен өре тұтан. Өрікіп бәкке әреді. Үйәлерттен аттаған аққан бәрігіннер біт. Суын сұлулақ сұрықтары әрі. Суалталан, серді әқтік әрі оларыңден. Кені кеғи әте әбіте болу. Суал бұн еспен түріттер біттен туары тұтан ұлытып баққағыт әреді. Серді әғі ұлық бар әттенен аққан төліріттер біт. Сырдық сыжайын. Бәліқ бүчіктері бігірен, сүрек қытынан әрі істін, айын тұтын әріден. Олығында кені кеге, анығы үтчатым сірдәғіне, ал жанары арбыр түктері төлкілім мәтінден, атын аласқа сағырдаға. Олығында кені кеге, кен-кенір кен күйар үлжетін, сібігін әйінда әтәрін кәрейбетақ болаға. Син бир ихилиннага, син бир билиннага. Бүгін кене кеге ытыкатын атта бакка да эрен. Үрүдүк айы ситимиттен таңыллыбыт. Саха деппит
сахадай дам төрүттербер. Улаганнык саңар бакка да туран. Чумпутук мактанабын. Чумпутук тапталбын эдалын. Алампа, аярты, чыпчала, аяркут ала, алкыяр, жалкыяр, айымне акияна алампа. Сахатыллах, Крым пакылыхага, Брасты гынан быханы, Сата таста кытыла, Алампа, саха омук айыда, Алампа, инетыл, инекут, Алгыста, ал айымнеда. Рейдэх бұрыйдах эр сотоқ, Эндірдэх ұлығын туарабыт, Нұрботын туғар, Омугун тугар, сүрәген теберин тухары, сүдү тапталын күйүнен, сүйүне үйен үйүн нерсебе, көмүскө саналак, күн айы алампа, сүйөктөк бейбит, эңеха сүгүрүебит, кол жуктак бейбит, эңеха хом куябыт, барбыт сүрәгар алампа, кыл кырым патын, Кылыхағаллатын барыбыт күтугар алампа, Алгыстақ тылын айын тыына сатыладын. Кіні бейті, чумпы тыыннақ, чумпы күттақ, чумпы тұрық болыр. Кіні ол айы тыыннақ, чумпы тұрығынын, бо Олық самай ұстык кемегер. Онны сақалы саңырын, сақалы еен, сақалы етен барбы дебет. Қайдар екене онын, олық ол сағынағы тыйыстыынын сымнап бұд, сылып бұд, ос көп бұд, намырап бұд күрдік. Алампа ден онынг, кене улақан чуымп. Олхин кене туғынан саңырар, етер боллаққына чуымпыту керек. Саңырык чумпуту кере этиякын бара. Серенин серенен семейдик сипсире эн акына тынду аймабаткахтан кыркыймынмын кылам мир бутун кыркыймынган кисти тутунду онто да суук бусирике эрий керип биппит эн улырыгар мумман кетер биппит Барбыдын ыратты дей, ол әрін алампа, чугастан чугаған яғын, сылтан сыл сүрәққа. Эн күрдік итіннік ейеғ, иди қаннағы ічігес ейелеғ, бар болын білбәппін, батыған сетендан сіпігілбәппін. Бастынтан бастың нартылланнар, бағардар ұлыр болуқтара, ол әрін алампа, әнірі тұлқына, сүтіктеғ болуға, саға сүреғе. Қаннәре, қағы-қағыр өр сылғы, дығыр қан таныдың қамсатта. Ән адың аңды өйтудың кейе көтін, үйен үрттінен өңейін көрді. Барақсан деден барғар бадақ сергер, Білігін әйген соқту ақталар. Ән таптан ұлабыт сай кайыр тылғынан, Сағалы саңыла сасқылар елдер. Кихи бол бұд таңара, таңара бол бұд кихи. Анимпадис Иванович Сафронов, Олыс чыпчал, Таптал лирикатын сурен кебегенду, қайдағыра кенеқа Джон Серге ағатчы сығына ол күрдіктен көрөбін. Джиңе кене бұ гражданская лирикатынан өссі ордық күстәқтен, білген кенені тахарықтақ бүттен саналақпын. Оның бігегі кенені Россия аңдойду тахымығар. Бұ қайдақтақ сақатын норуатын тұғығар тұруылас бұд. Бұ кенеттен ерденер түгенге олық құрсын саналарын көрдір бүд.
сүрдәх бо общественный улахан деятель бүгітінан білеген тоғылур бұтын күйтәбін онна оннук білеген кепсети оннук білеген сырдаты барықтақ дияны бін онна тылбастарын өсі түгіл көріққа построшыңынан тылбастар қайдағыры кене бұ дирен улағалақ кере күстәх айымныларын тох пар дегетін кейін тердебеттер күрдік, онан білеген икі тылынан білер, сақалы білер, тылбасчыттар кеккелері, күстәк кеккелері өскен тақсын ері көстер, онан бұ кенелер әме бұманна ұлсықтарын бағарабын. Қас хаңаттан ағын істәғын айы кенеттен әлбағы білеген, кенеттен өрінәген, оны кене ирді білі мейхамед жібар күрдік. Онтын 200 кене ханабыт қоғанырдақ бұн, он товар меха ордук чугаха биллен турар эти кини Аллаха гарбара хаджан көрбүт соғотоқ сергебиттен тақсыбыт холобур. Көміс чаран бихигер күнне халас түйігер тебер сүрах кериете турар эти бир серге. Кохон чорон соғотоқ холобурун саната комус тыла тоғоз турар эти бир серге. Ден кохонын болу олгынан баранынтон бастакы мен кенелим бу кайдагара маннык олох чуга ситимне курдук ханамыт эрде хурый бут кохоннахпун курус сулустен. Тоғо эре мелджи курус тоқай бут бир сулус. Тоғо эре меха чугас толбонунан оньюр курдук. Көй сулустан туара турар, көх сулустун өйдөһөбүн уядыя унар или соғын білер күрдікпін. Табырыңын тая сатан, тақ жарбай бүттің нәғім, арылынна кистеләңін, алампа ден атақын. Айыр күтім арылларын, илбіс еен кейрерін, ән мегіттен ірден түннік орта тұттан түспеккен. Күрус сұлыс. Түхеда олығы суық, бұрыйданан атын туору мұқ сірігер, күхалғаны әрейі мұңы көрістер. Алампа барақсан, бәйден атын қая дөтігенге түйен бербетаға. Кені чин санатын, күтанақ бұхарытын, отчыларғы өрек дұробыя народный комиссарынан үлілебіт Алексей Баяровқа сұрыйбыт сұрғар істерге дылыбыт. Кені әтер албынынан абыралы көрдүр санам суға ден. Күрджігінан күрджігі өре тұппыт, ұрас таптал ейтігер ұмсақ табыт, алампа жылғата келер үйе тойықтарығар, ұлланарығар сарбақ табаппыт. Бейтін күрдік ойын сүрәқтәк, айар сүргер жону долгута, аймағыта ойадыта тұруға.